Eski ou pe dir mwa la, Manish Gobin, ki tou dimoun ki pe desann dan lari dan Port Louis samdi, sa bann dimoun la, se bann travayis, MMM, PMSD, sa? Mo koz lor de pwin. Premierman, lazanda politik. Moris, taler Jagdish dir sa, tou dimoun ena enn azanda politik, tou dimoun enn pasione de politik pou so pei, tou dimoun ena enn lopinion politik, e se bien ke se swa ensi. Nou pa kapav dir ki pena enn lazanda politik samdi la, ena enn lazanda politik. Sakenn ena. La politik, se enn sians. A Moris, it's a national sport, a Moris. Samdi, wi, ena enn lazanda politik. Sakenn ena pou li. Sak parti ena pou li, sak mem obzervater ena so lazanda politik. Premie fwa dan listwar, sirtou a Moris, nou pa abitie trouv sa, premie fwa mo trouv ena enn manifestasion e ladiaspora morisienn eparpiye atraver diferan kontinan, bann la osi pe partisipe, swa zot pe manifeste devan bann anbasad morisienn ou de manier virtiel. Ti ena avan. Non, me sa lanpler la, mo krwar zame finn ena, Manish Gobin. Bon, lanpler, donk, nou pou ou le ou pa le, se enn signal for ki bann sitwayin pe avoy sa gouvernman la, zot pe dir enough is enough. Lanpler, nou pou get li samdi. Mo pa pe dir ou pa pou ena lanpler, mo pa kone. Samdi, nou va gete. Lanket, mo redir avek tou lerespe ki mo ena pou tou le media, tout lapres, ekrit e parle, odioviziel, zame pa kapav fer enn lanket dan enn stidio oubien dan lapres. Wi. Me li bizin divan linstans apropriye. Manish Gobin, nou pa pe fer lanket nou, nou pe poz sertenn kestion ki lapopilasion pe poze. Me omwin enn parti sa bann lekipman la. Mo pa prezid komision danket, mwa. Nou dakor lor la. Me mo gagn drwa poz kestion dintere piblik. Mwa, mo zis dir ou koumsa, mo pa kone ki kantite ki MPA kapav fourni kom lekipman, ki kantite li bizin garde pou li, parski li ena enn lepor sou so responsabilite. Me omwin, li ena enn version pou li done. Wi, me pandan 12 zour, li ti soumet enn parti ekipman, 12, 13 premie zour. Me pandan 12, 13 premie zour, pa ti ena spill laba, non? Eski ti kapav prevwar pou ena enn spill? Eski kikenn ti kapav prevwar ki bato la pou kase? Wi, bann abitan laba ti pe dir. Ah, dir wi, bato la pou kase. Bon, non, mo dimoun ti atir latansion lor la. Enn bato 300 met. Isi mem, enn misie Dose de Speville dir, nou poz li lakestion, Nawaz, ki pou arive, li dir kategorikman, bato la pou kas an de. Bon, ok, nou, bato la ti fini krak, lerla, dir sa. Apepre 2300 tonn de fuel dan sa bato la, li fer nofraz lor resif. La moindre des choses, seki tou dimoun pe dir, seki de le landime, bizin fini anserkle sa bato la avek bann boué flotant. Me sa mem pa fer. Lakoz sa mem mo dir ou. Disponib. Lakoz sa mem mo dir ou. Mwa osi, mo anvi poz sertenn kestion a sertenn dimoun. Wi, poz kestion la, mo gagn tan poze. Right. E mwa, mo prefer les sa ziz fer sa. Mwa osi, mo redir ou taler la, seki mo dir ou. Le gouvernman ena le mem kestion e le mem preokipasion. Donk, ou pe rezwenn nou. Seki lepep bann kestion ki nou pe poze. Biensir, ena bann kestion, ena bann dimoun pou bizin reponn. Mo pa dir ou non, mwa. Nou, nou dir ou gouvernman, si kikenn inn fote kelkepar, abe li pou bizin fer fas le konsekans. Misie Attorney General, don't beat around the bush. Eski ou pe vinn dir nou la, laradio, ke le DPP bizin aret sa private prosecution de Bruno Lorette la? DPP kone ki li pou fer, li. Wi ou non? Le prosecution, ah, li de deside. Seksion 72 donn li sa prerogativ la. Ou ki lopinion lor la, DPP bizin aret sa private prosecution? Mwa, mo lopinion, a private prosecution undermines the public administration of justice. Finn ena zizman. Mo konvinki lor la, e mo pa pou sanz mo lopinion la, parski la, dime ou pou met enn private prosecution kont Jagdish, Jagdish pou met kont mwa, li pou ale mem koumsa. Lakoz sa ki ladministrasion de lazistis, se enn afer Deta. Ce n'est pas à un citoyen individuel. Sa kapav fwas le DPP la, DPP pou dir, Non, non, non. Misie Manish Gobin pe vinn montre mwa mo travay. Non, mo napa nek li mem, mwa. Ah bon? Wi, wi. Me kifer ou kritik li detanzantan? Ou fer bann insiniasion, lans bann ti pik? Non, non. Non, ou pa lans bann pik? Kouma kritik li? Ekoute. Ekoute, ekoute, ekoute. I have learned from the opposition how to raise point of order. Please go ahead. The honourable leader of opposition is reading. And I know that he's reading from papers written from Garden Tower building. So, in accordance with standing orders, leader of opposition should not read whether from Garden Tower papers or from any other papers. Order. Maneesh Gobin, c'est une pique lancée à qui ? Au DPP. Le Garden Towers. C'est vous qui le dites. Non, le bureau. Assumez, monsieur Gobin, assumez-le. Assumez-le. Mwa, mo kone. Garden Tower ena biro DPP. Pena ke sa. Pena ke sa laba. Be, ou insinie ki, ou insinie? Explik nou sa. Non, non, mo ti dir, ou konfrer. Assumez-le, ou lans enn pik au DPP. Non, non, non. Mo lans enn pik a plizier personn. Ou insinue ki le DPP, Maître Satyajit Boolell, inn donn so frer Arvin Boolell bann papie, bann dokiman pou lir dan parlman. Oh, si, se le DPP ki prepar le discours. Assumez-le, Maneesh Gobin. Non, non, pa met mo dan mo labous, mo pou dir ou enn zafer. Si li anvi ed so frer, libre à lui de le faire, so frer sa, hein. Me mwa, mo kone. Mo konn tre bien ki mo dir e mo konn tre bien ki mo pou revele apre. Mo pa dir ki mwa, mo dir sa fraz la, vedir Garden Tower egal Satyajit Boolell. Ena so biro la, biro DPP. Ena zis so biro, li pa, ni li laba, kouma dir, li propriyeter batiman la, e ni ena zis so biro laba. Ena bann zafer ki deroule, ena bann linformasion ki mo ena, mo pou revele an tan e lie. Ki pa neseserman konsern direkteman Ajit Boolell, se sa ou pe dir mwa? Ki pa neseserman konsern li direkteman, personelman, me ki ena bann zafer, mo pou dir ou bann zafer la, ou pe res mwa lor enn terin politik, alor ki nou pe koz bann zafer legal. Non, me li inportan. Lor terin politik, lor terin parlman, le pik ki mo lans a Arvin Boolell antan ki lider lopozision. Non, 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 mo pa dakor avek ou. Mo pou dir ou, non, ce n'est pas un pic lancé à une personne en particulier. Monsieur Maneesh Gobin, est-ce que vous mesurez la portée, l'ampleur de cette déclaration, de cette insinuation, de cette pique au Parlement ? Ou dir enn lider lopozision, "You are reading from Garden Tower Papers." Wi. E dan Garden Tower, ena biro DPP. Ou enn Attorney General. Ou imazinn so porte sa deklarasion, hein? Wi, dime ou pou dir mwa, kan NPF Building vedir Maneesh Gobin. Ah non, se pa parey. Ah, kifer li pa parey la? Se pa parey. Ah bon? Ena plizier biro, DPP ena plizier biro dan Garden Tower. Ena zis so biro laba. Wi, ou pe maintenir ou propo? Wi. Maintenir? Wi. Wi. Me dir nou inpe plis, Maneesh Gobin. Non, pa mintnan, non, non. Mo pa'nn vinn la pou koz lor Garden Tower Papers, mwa. Mo'nn vinn la pou koz lezot zafer. Garden Tower Papers, mo pou revinn a la charge. Attorney General, Maneesh Gobin, kouma minis de la Zistis, ou pa panse ti bizin ena enn relasion sivilize ant le State Law, le biro du DPP e ou biro? Me kot sa lide ki relasion la pa sivilize sorti? Kot sa lide la sorti? Mo pa konpran. E nou rapel, eski mo bizin rapel ou lepizod Prosecution, Prosecution Commission, Xavier Duval inn kit gouvernman, eski mo bizin rapel ou eski sa fer bann batay legal ki Ajit Boolell inn amene? E ankor lakour, by the way, hein. Relasion ant le rezim MSM e Maître Ajit Boolell pa o bo fix, Maneesh Gobin. Ki vedir ki tou seki pase, se Ajit Boolell ki personelman asize, lir tou dosie enn par enn. Zot pe fer abstraksion di fe ke se bann ofisie ki travay. Bann ofisie, ena lekip, wi. Ok. Fer pe personaliz sa. Se pa enn sel personn. E si ou anvi personaliz le deba otour de Ajit Boolell, be, se gouvernman ki personaliz sa, se gouvernman. Non, zot ki pe personaliz sa. Zot asime seki zot pe fer, zot toulede, e zot bann konfrer dan lapres osi. Zot ki bizin asime. Oh, se mwa ki... Bien sir, zot ki pe personaliz sa deba. Me o parlman, ou dir lider lopozision, "You are reading from Garden Tower Papers", se mwa ki asime, pa vou. Mo kapav repet li, he was... C'est le monde à l'envers, comme dit votre Premier ministre. Mo kone kot linformasion pe sorti, kisannla ki pe donn ki dokiman. Mo kone. Mo kone, mo asime. Non, me kifer zordi? Ou pa kontrol mo lazanda, mwa. Mo pou dir an tan e lie, mwa ki pou deside. La, ena enn problem. Ou kapav akiz ou de isteri, ou kapav akiz ou de kwa ke se swa. La, enn deziem lexanp la. Seki inn ariv, larestasion de frer Dardenne. Pa vinn fer mwa krwar ki dimoun bizin pena sa persepsion ki lapolis inn gagn instriksion depi pli lao pou fer sa. Dan Moris, toultan, kouma dir, pou gagn persepsion pou ale mem. Mwa, mo get lefe, mwa, hein. Mo'nn aprann sa kes la, parey kouma tou dimoun dan lagazet. Inn aret enn dimoun, inn amenn li divan enn mazistra. Seki mo'nn aprann dan zournal, mo'nn not sa, ena kes assault with premeditation. Me si toutfwa ena ki kestion pou poz lanketer, poz divan sa mazistra la. Lakoz samem ena enn mazistra laba, non? Nou tou viv dan mem pei. Mo pa konpran kisa isteri pou vinn, kouma dir, a politisien, kouma li leve gramatin, li kontrol tou institision, li. So mani sa, li anvi kontrole, donn direktiv, li pa mars koumsa, sa. Me tou institision fer so travay dapre lalwa ki gouvern sa linstitision. Sa persepsion la kree sirtou par lefet ki ena boukou bann pros ki nome. Bann pros di pouvwar, e pa zis pros di pouvwar, bann fami, la nou trouve dernie lexanp la, le frer d'enn minis ki nome kom chairman Mauritius Shipping. Me ki signal gouvernman pe anvwaye, Me sa letan la, frer la kot ti ete, personn pa, savedir pa'nn travay ditou dan so lavi, li. Mo'nn zwenn li zis enn de fwa sa, hein, li enn konfrer, li enn avoka, li. Paret li ti dan State Bank, me apre li ti dan State Bank. Avan, kan li ti pe travay, ninport ki kote li ti pe travay. Me ki arive, li pa ti bon laba. La, toutakou, kan li vinn dan Mauritius Shipping, ki arive, li pa bon, li. Savedir ki si nou kontigne dan sa lozik la, la, tou fami politisien bizin aret travay apartir dime gramatin. Non, sa se larepons klasik. Sa se larepons klasik, Manish Gobin. Mo rapel ou, 2014, Lalians Lepep ti pran pouvwar lor enn seri de promes. Enn ladan, se arete avek sa bann zafer ti kopin, ti kopinn sou rezim Ramgoolam, sou rezim Travayis. Alepok, ti pe koz pa zis ti kopin, ti kopinn, so Sunak tou. Ou rapel sa? MSM ti dir pou asenir lasitiasion. Me eski zot inn asenir lasitiasion oubien zot pe fer pir? Lakoz Vikram Hurdoyal, so frer, ou pe poz mwa sa kestion la, la. Lakoz enn dimoun. Ankor enn fwa, parey kouma kes taler la, ou pe dir mwa, enn dimoun la, ou vinn kree, kouma dir, lapersepsion partou dan tou linstitision. Non, non, Manish Gobin, nou pran le ka de Mauritius Standard Bureau. Soyons sérieux, pena enn sel ka. Hein, Mauritius Standard Bureau, e kot, setadir la, madam Boyga inn nome, e lapersonn ki ti ansarz, ki ti responsab, ki ena lakonpetans, ti laba, li'nn bizin demisione, mo krwar li'nn demisione, li'nn ale. Ou pa krwar ti pe port atint inpe a lakonpetans de bann eleman ki valab, ki bizin? Sirtou dan bann institision ki demann bann konpetans teknik. Lor de zafer mo pou reponn, se ki ou lapresiasion de konpetans la, la. Zordi ou dir enn zafer lor enn dimoun, dezan apre ou dir enn zafer kontrer lor sa enn dimoun. Kifer konpetans la, kouma li sanze, mo pa konpran. Enn dimoun ki pe travay depi petet 15 an, 20 an, so frer vinn minis, li bizin aret travay. Non, me so frer fek vinn minis la, li. Non, me li pa, so karyer ki arive, arete. Li pa konvink personn sa explikasion la, Manish Gobin. Me li pou, les mwa termine la. Lapopilasion pe trouv ki bann frer, bann minis pe gagn nominasion, bann kouzin, kouzinn, kopin, ti kopinn. Ou'nn gagn pouvwar an 2014, ou'nn gagn pouvwar, mo pa aksepte sa, mwa. Ou'nn gagn pouvwar an 2014 parski ou ti'nn promet lapopilasion ou pa pou fer parey kouma Ramgoolam. Ou ti'nn promet sa. Me eski kikenn kapav dir nou pe fer kouma Ramgoolam ek Sunak la? E, ki'nn arive la, nou perdi nou lespri la, nou'nn ariv sa nivo la, la? Ben, ou mem ou pe trouve. Non, non. Kouma ou pe azans ou fonksion de Attorney General avek minis de, le portefeuille de l'agro-industrie? Wi. Enn ti moman ou dan karo, enn ti moman ou dan biro. Kouma ou pe fer sa? Avek boukou plezir, antouka, mo fer li. Parski li fer mwa ankor plis an kontak, pa selman avek koltar, me ek later. Samdi, Bruno Lorette inn dir, inn invit manm gouvernman dan manifestasion, ou pou ale? Non, non, samdi, mo ti pou, ou gagn drwa ale, ou enn sitwayin, wi, ou enn sitwayin. Sitwayin Manish Gobin kapav al, mo ena lezot zafer pou fer, mo pa pou tom dan sa. Dayer, ou pa kont lamanifestasion, ou dir ki normal, wi, sitwayin anvi, wi, wi, bien sir, sitwayin anvi fer enn demonstrasion, nou demokrasi fonksionn koumsa, e li bon koumsa. Mo dir zis a Misie Lorette, a tou lezot dimoun ki pou laba, ONG, et cetera, mo dir zot, zot pe fer enn manifestasion sitwayenn, me fer li sitwayenn, pa tom dan piez politik de lezot dimoun. Mo donn enn meyer plan pou samdi, olie al manifestasion Bruno Lorette, nou al pran enn bon tas dite dan Garden Tower. Ki ou dir? Mo pou telefonn Ajit toutswit la, mo dimann li sa. Voilà, mersi, bonswar.